Хаддаза охьаоьхучу ламан хих тера ду вай дахар. Баккхийчара ма-аллара, литтана хи санна цӀеначу ламастех воцург бердисте а кхуссуш, башха охьанехье лоьху боккхачу хӀордах кхета. И хӀорд санна шен хӀоттам буьзна ю нохчалла а. Цхьана дашца гочдалуш яц, мах белчий эцалуш яц, кхечу къомах волчунна тӀеюлуш яц. Иза дайн эсаца, цӀийн кхайкхарца а, къоман низамца а хуьлуш ю. Баккхийчаьрца хийшар а деш, хӀун доьху вай? Стен хьийзадо вай, юх-юха а сагатдеш, гӀиллакхех, ламастех кегийнаш малбаларна а кхоьруш, са ийлуш, хӀунда ца лаьа вайна орамех хада? Хьан воьху яханчу хенан дагалецаме кочар ювца? Оцу сагатдечу хеттанаш жоьпаш каро Лакхневре дахара тхо а Бухадиев Муса волче. Доккха Ӏин лаца делча шина берда юккъе тӀай тилла лаарна, тхайн карахь болу гӀирс ца тоьаш хеташ, оцу гӀирсех сайра буьзна Ӏачу къанойн хьежам муха бу техьа таханлерчу хьоле? Вайн ма хаара, хӀинца зама, цхьа сиха хьаьдда йоьдуш зама ю-кх хӀара. ХӀунда аьлча адамашна дуккха хӀуманаш девзина, дуккха хӀуманаш гина, тӀаккха, цундела массо а цхьацца шен-шен хӀуманна тӀаьхьаведда лелаш ву. Хьалха санна, цхьа юкъаметтигаш йисина яц адамашна юкъахь. Совнах хӀуманаш а доцуш дара адам, цхьа барамал совдаьлла хӀума лелош дацара, чӀогӀа цхьана гӀиллакх тӀехь цхьанна и нохчалла бохуш долу хӀума, и чӀогӀа коьрта дара-кх дуьйна. Шен къам дезар, вовшашца барт хилар, мерза хилар, хӀара къам дукхах дерг, вай оцу кепара оцу Казахстане арадаьхча вай дукха къам, дукха адам делла-кх вай. ХӀаллакьхилла, дӀадуьгуш а хилла, цигахь а хилла хӀаллакьхилла, мацалла а делла адамаш, дуккха халонаш гина хӀокху къоман де. Цу хенахь хилла долу Ӏалбиг-Хьаьжех, Шайх Мансурах, Кунта-Хьаьжех, со бер долуш, царах дуьйцуш хӀума а дацара. Уьш суна бу-бац а ца хаьара, хилла ца хилла а ца хаьара. Со доьшуш волчу хенахь, цу хенахь суна хууш дацара-кх уьш цунах лаьцна. ХӀунда аьлча и дуьйцуш дацара, деге къайлаяьккхина латтийна хӀуманаш дара уьш. ХӀинца бакъдерг аьлча, Делан къинхетам болуш вай дика аьтто а бу, цу дуьхье кхиа а, цхьаболчарна и наной бехк бу, дай бехк бу, шен доьзалан дуьйна, и шен мотт цо байича, хьан мотт байича, цу маттаца хьан гӀиллакх дов, хьан оьздангалла йов, хьан доьналла дов, и хьан ненан кийрара хьан делла ду и, оцу кепара и хӀума лардайта дезар шайн доьзале а, царна хьеха а дезар, царна Ӏамо а дезар, бераллехь дуьйна Ӏамийнарг тӀулга тӀе яздича санна ду аьлла ду-кх, оццул чӀогӀа хаза гӀиллакхаш дара. Цкъа а воккхачунна хьалха лелхаш саг вацара. Цара аьлларг юха-юха дийца дезаш дацара, и бераллехь дуьйна массарна чохь Ӏамош дара и, гойтуш дара и. ТӀаккха оцу кепара хӀокху къоман барт хиларой, доьналла хиларой, и нохчалла хиларой хьадалийна ду вай, хӀаллакдина дуьнен чу ца довш. Нохчийн мотт иза къамелан дакъа хилла ца Ӏа, иза йоккха потт ю вай къоман культурин а, Ӏер-вахаран кепан а. Мотт иза башха маза бу, вешан хӀун довзу, истори, ламасташ дахадан. Меттан гӀоьнца вай аьтту бу шира дийцарш, аларш, кицанаш дӀакховдо. ХӀора дашна юкъахь оьмаран иллеш, эшарш я сийлахь доккхачух лаьцна къоман хьикматалла евза вайна. Масала, дукха кицанаш ду адамийн юкъаралла а, церан кхетам хьалхабаларх лаьцна довзийча, доттагӀалла, гӀиллакх, оьздангаллин мехаллаш а гойтуш. Оцу тайпа долчо гӀо до дуьненах кхета, бакъ Ӏалашо йовзийта. Вай даккхийден махкал арахьа рицкъ эца дӀабахана нохчаша ненан мотт берашна Ӏамош. Шайн тароне хьожжий, ишколаш схьа а йоьллуш, цӀера абат, Ӏаматаш, гӀоьналлин кепаш а оьций, урокаш хьоьху цара. И санна долчо жима бен дацахь, берийн эсехь чам буьсуьйту нохчийн мотт ала хазехь боцуш. Хьан цӀе хӀун ю? Сан цӀе Хьава ю. Хьан цӀе хӀун ю? Сан цӀе Малх ю. Хьан цӀе хӀун ю? Сан цӀе Лиза ю. Хьан цӀе хӀун ю? Дене ю. Хилла болчу оцу шина тӀамо дукха чӀогӀа адам юха ма даьккхина, цу дешарх, Ӏилманах юхадаьккхина адам цхьана агӀора. ТӀаккха бадера и болх беза а безаш, и бан лууш, дӀагӀерташ шу саннарш оцу кепара болуш бу вай, делахь а, дукха долу адам оцу тӀамо юхадаьккхина ду хӀуманна. ХӀунда аьлча гӀайгӀанаш, баланаш, сингаттамаш ма хилла дукха. ТӀаккха хӀинца Делан къинхетам болуш, вай тахана дика оцу нохчийн матта тӀехь болх бан гӀерташ хьадогӀуш ду вай. Иза чӀогӀа дика ду. Оцу кепара юха а ваьлла, тай ца хадош, дӀа а гӀоьртина муш хадабе олар-кх. Бакъдерг аьлча, тахана вайна нохчийн меттан де хилар, юха нохчийн меттан шо хилар, иза-м цу тӀехь вай цхьана агӀора кхиамаш бу вай дика. Цхьаберш-м оцу шайн доьзал галбаллалц кхоьруш, гуттар царна и тӀеӀаткъам беш оцу маттаца. Со цецвуьйлуш, цигара хьабаьхкинарш цхьадерш бераш дика хууш хуьлу мотт. Но цуьнан царний цхьаьний ас сайн хьекъалехь, и мотт, масала, и мотт безарш, и бовзарш, и Ӏамо лууш берш ма бу шорта. ТӀаккха хӀинца оцу ишколехь бечу хьехамах и кхачо яц. И шина сохьтехь, кхаа сохьтехь буьйцуш маттах хӀун хир ду? Цуьнан дас-нанас, вери, вай нохчий ду хьуна, вай иштта хила деза, вай вуьшта хила деза бохуш, цара хьехамаш а деш, цу тӀехь цара къахьегча, шайн мотт бисбийр бацара аьлла хета суна. Масала, тахана Иорданера 200 шо герга хан ю дӀабахана, Иорданехь шайн мотт ларбина-кх наха. Цхьадерш вайна дагахь доцу дешнаш а дуьйцуш, оцу кепара шира мотт ларбинарш ма бу цу юкъахь дуккха. И мотт безаро дина хӀума ду, ийман чохь нах хиларо шайн мотт ларбина цара. Вайна-м Сирехь хилла нохчий, Турцехь хилла нохчий, цара метташ дицдинарш, шаьш нохчий бен хууш, мотт ца хууш берш бу шуна. Баланашна, лазамашна юккъе даьллинчу нохчийн къомана юхадендала онда ницкъ йишна. Вай цӀийца ду белхи а ламаст хилар. Иза ца хиллехь, дохийначара юхадендала туьгур дацара. Цхьа Ӏал йоцучохь гӀур дац. Иза бух бу нохчийн онда юкъаметтиг латто. Адаман барт болчохь дуьхьалонаш эга, муьлхха а Ӏалашонна тӀекхача аьтто луш. ХӀораммо шен луъу-луъурш лелийча, гӀурт кегаре гӀотту, юкъаметтигаш малъеш. Иштта хьелашкахь хала хуьлу сирла кханелах. И хууш нохчаша шайлахь белхешца юхадендина шайн дохийна дахар. Цхьаьна важа валаро юкъаметтиг латтош, къахьегарца барт латтабайтина цаьрга. Муса белхеца йохуьйту, жимчохь дуьйна везна волчу сайн везареца йохуьйту. Нохчаллин коьрта хӀума ду-кх и вовшах дагабийлар, вовшийн уьйр-марзо хилар, вовшийн лерам бар, тӀаккха вовшийн ларар, и гуттара а и нохчаллин коьрта Ӏалашонаш ма ю иштта. ТӀаккха и хӀума херадала йиш яц, и херадалийта йиш яц. Цу тӀехь къахьега деза, бакъдерг аьлча. Онда хьехамаш бан беза, къахьега а деза, цуьнан дика агӀонаш гайта а еза. Цундела нохчех оза а лора аренца. ТӀаккха воккхачо аьлларг кхачо йолуш дара. ХӀара мегар дац шуна, хӀара ма делаш. Вай цхьаьллиг цхьа, вай барт боцуш хӀума ма делаш. Цо аьлчхьана и тоьаш дара. ТӀаккха эпсаро аьлларг цул чӀогӀа лоруш дара оцу нохчийчу воккхачо аьлларг аренца. Делахь дара-кх, дукха чӀогӀа лоруш. Иштта барт бара, цундела юкъаметтигаш яра, марзо яра, вай чӀогӀа бертахь мерза хилла дара вай. Бакъдерг аьлча, белхаш цу хенахь, хӀинца со директор болх бина ву совхоза. ХӀокху юьртахь дуьйна 1600 бежана дара. И 1600 бежанах 400-500 узуш дара. Уьш узуш бежана хӀора дояркегахь, ну, 15-16 бежана хилла вара-кх. ТӀаккха уьш 30 доярка яра, тӀаккха скотникаш бара. Юха дуьйна, царна юург тӀейохьуш трактористаш бара, ферманаш цӀанъеш нах бара, дуккха белхалой дӀалацара оцу даьхнаш деккъа. ТӀаккха кхузахь кемсаш яра 700 гектар. ТӀаккха оцу кемсашна тахана лаьттах юхкуш йолу кемсаш тӀехь болх кхочуш бан 1 гектаран ши саг веза. 700 гектар хилча, 1400 саг веза, кхачо йолуш и болх бан. ТӀаккха тхуна белхалой ца тоьуш, оха бала бора, ДаргӀара бала бора, Веданара бала бора, Суьйлийн-махкара бала бора. ТӀаккха цу хенахь, бакъдерг аьлча, муьлххачу сагана араваьлча, бан болх бара. ТӀаккха уггар гӀаддайна болх, иза кемсаш тӀе вахча, цигахь дийнахь лаххара а болх бечу стаге ши норма яккхалора. Болх бечу стаге. Иза цу заман чохь 7 сом ахча дара ши норма яьккхича. Иштта хӀара зама ша тайпа ю-кх хӀара. Дерриге хӀума дан а долуш, хала зама ю хӀара цхьана агӀор. Жимчохь дуьйна дегӀ къинхьегамехь дахчийна хиларо муьлхха а болх атта бо. Хан мел йийри а говзалла карайоьрзу. Мусас боху, шен заманахь бер кхоош дацара. Воккхачуьнца нисса къинхьегаман гурашкахь кхиадора. Малонча олу тӀехтохаман цӀе шайх ца яккхийта дукха гӀуллакхаш дора кегийчара. Вай къомаца аьттехьа а дацара дегӀ кхоор, цундела куьйга Ӏагӏар вацара цхьа а, элира Мусас. 21-гӀа бӀешаро адам аьтту даьккхина, и санна долчо вайна хӀун дахьар ду, кхиам я сингаттам? И хаттар вай ваьшна дан дезаш хьал хӀоьттина. ДӀаяхана хан йогӀур яц, амма церан леларан кепаш хӀинца а дуьнен чохь юьрташ ю. Хьалха иза метта хӀо кертахь хьа а богӀий, уьйтӀахь куьрк яра, баккхийнаш хьа керта а богӀий, охьаховший хьаьчкъа хӀума а йоцуш. Эцу охьаховший хьуна дуккха хӀуманаш дуьйцуш, со беран хенахь дуьйна цаьрга ладегӀа Ӏемина саг ву, со цхьаммо къахкош а вацара, хӀунда аьлча суна аса ладоьгӀий хууш, суна и дезий хууш. Цу заман чохь уьш цхьаьллиг цхьаъ мукъа вацара, хӀунда аьлча белхеш дара, нехан массо а дӀатарбала гӀерташ бара. Ког такхол верг ара а волий болх бора, адам къахьоьгуш дара, цхьаьна къахьоьгуш дара. ТӀаккха оцу кепара цундела а латтара и марзо. Цундела гӀиллакх латтара юкъахь. Воккханиг воккха вуй хууш, зиманиг зима вуй хууш, воккхачо зиманиг лоруш, зимачо воккханиг лоруш. Зама яра-кх и. Хала дара, массо а дӀахаа, охьахаа гӀерташ валлара, тасавелла, даим белхеш дара, кибарчигаш еш, паппар хьокхуш, тхов туьллуш, заьӀарш дуцуш, оцу кепара къахьегара наха. ТӀаккха и къахьега массо а цхьаьна къахьоьгуш бара. Цундела бара мерза а даже. Цхьаьна къахьоьгуш болу дела, вовшех дагабуьйлуш болу дела. ТӀаккха ловзарш дора, мел хала зама мел, даккха ловзарш дора, хӀораммо шен кертахь дора и ловзар, хӀо Теркйистехь уггар деха лаьттара и ловзарш. Дера лаьттара, хӀинца соьца доьшуш хилла накъостий, Муса шайн ловзарга кхайкхахьа бохуш, хьабагӀара кхуза, хьабаьхкича, кхузахь и ловзарш хӀума дика леладора чӀогӀа. ХӀара меттиг мел паргӀат яра, адам иштта дукха дацара, масала, хӀинца ГихтӀахь, Мартан тӀехь адам алсам ду, тӀаккха хӀокхахь адам зима паргӀат даьхна дара. Боху, кху догӀун адам дукха ца хиларий, тӀаккха меттиг паргӀат хилар, даьхний лелош бара нах в основном. Даьхний, и кемсаш, и дара-кх нехан коьрта гӀуллакх кхузахь. Масала, урамаш, хӀинца кхузара урамашка, шайн урамашка хьажа шу долчуьра. Кхузахь урамаш паргӀат ду, хӀунда аьлча адам дукха ца хилар билгало яра иза. ТӀаккха цхьаммо хӀара иццара ма лацалахь, хӀокхура ма лацалахь бохуш дацара, 15 сотий латта а лора цу хенахь. ТӀаккха цунах хьайн кертахь къахьега лора, хӀума а елора, лела а лора. Ца лелийча вала а ца валара хьо. Хьо беран хенахь дуьйна Ӏамош вара къахьега. ХӀо чохь тхан кертахь цӀеллиг цӀа, тхо цхьаьллиг цхьаъ Ӏуьйранна тхан нанас хьалагӀовтта, хьалагӀовтта олий мохь тора, хьалагӀовттуш дара. Суьйранна, тӀо котам шен бун чу хууш гиний шуна, чу дуьйла алара. Оцу кепара, иштта, тӀаккха бакъдерг аьлча, адам могуш дара, хӀунда аьлча къахьоьгуш дара. ТӀаккха стом, тахана бераш стом бууш бац кертара хьа а баьккхина. ТӀаккха и туьканахь йолу и хӀуманаш уьш дукха ерш, вайна хаьа уьш муха ю. ТӀаккха и цаьрга а марзбелла иштта. Цу хенахь къахьегар дара, бууш болу кхача, ша къахьегна мерза кхача бара. Цундела адам могуш дара. Ойла пайде хӀуманаш дийци вайн Бухадиев Мусас. Ша яздархо хиларе терра дукха къахьоьгу цо къоман тӀаьхьен нохчаллин гурашкахь хиларе сатуьйсуш. ХӀора могӀа нохчийн маттана пайде олий язбо цо. ХӀора кинчик шела тӀаьхьа дуьту висет санна хуьлу. ДӀабаханчарна мел лелийнарг эрна хуьлийла цо, нагахь санна цара хьегначийн хам бан ца хууш, тӀаьхье кхехь. Къам, мотт, ламасташ — оцу кхаа аьрда бӀогӀам тӀехь лаьтта хӀинццалц цхьа мел хьегнарг. Нагахь санна царех цхьаъ малло-кх, гӀортор хӀоттон а езаш, гӀала йоьхна лара мегар ду.